adete siit eemalt arvutiekraani, võib ka testada nende mõnusat elu. Meelelahutajad, innovaatorid, päästetöötajad, filmitegijad. Nii nagu meil on ka ikoonidel omad eesmärgid, aga ühendab neid soov saada puudutatud suure kursori poolt. Kuid aga suur kursor ei lepi ühe kavaleri. Vaat mitte igal ühel ei vea selles maailmas. Ühel hetkel oled sa tahetuim, teisel aga tudeline prügifestis. Teine kord, kui elu paiskab sind rööbastelt välja, siis mõtle, mida tunnevad nemad. Ikoonid ekraanil. Ära tappa Mihkel, ära lase teda! Oh, selja tagant! Oh, keegi oleks mulle peaaegu napilt heavy snipe pannud. Oh, Brutus on siin, Brutus on minu juures. Siin. Võta need vennad maha. Ma ei, ei! Otsi, tule õuma! Ma sain ta nii napilt maha. Kõik, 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 kõik! Tule siia poole!
mida ma ometi teinud olen. Jälle, nagu mingi jälle. Arutu. See ei ole aus. Minu suhtes. Kõik. Mida? Lihtsalt see ei ole arutu. Kuidas ma siia sain? See on kõik. Mis mul on? Ma olen selle teinud. Kõik. Mida? Stop! Kurat! Jooksin vist vales suunas. Kõik on nii seksikad. Näh, sa pani kõik piima ära, väh?
tahad. Hinge. Digiallkiri vähendab dokumentide võltsimisvõimalusi ning suurendab asjaajamise läbipaistvust. Kollased jooksid ja rohekas kleidike. Ma arvasin endast rohkem. Sina oled kevad. No jah. Tule põja mind siis kinni. Ma näitan sulle, mille on kevad. Tule nüüd. Oota! Nüüd algab disko, see tähendab seda, et teeme ruumi pimedaks, paneme muusika möllama, kas te olete valmis? Tore sellisel juhul käima! Laseme tossuga! Sünnipäeva laps Kristinile! Palju õnne! Masinkaid ka mingi vähemalt tunni, aga no kõik asjad ei saagi kiirtuna kõrnike pesta, sõbast, et vatse ja paranas ja kõik asjad, need tuleks, need on see kuldne serv, see ei kannata seal keemiat ja kui sa podereid pesed, siis tegelikult tee see ühke käsitsi, sõbast, et isegi peab pereproovide ja siis aru saa, et peres on õhtumise masinast keelna ja igal pool kõige. Ja kui sa asjad sinna sisse laud, eks ju, siis ülemisele lähevad need väiksemad kassid paremale serva, siis aru, vaata nagu mingi kassid paremale, näed ja suuremad klaasid, pane vasakule, keskele muidu ei maha peale kuskile ja vahele panu sinna kassid on ju, väiksed. Kus lutt on? Oota, kuule, nüüd juba kustuti. Nii, ega ma midagi ei unustanud. Aa, pesukane kuivama, see, mis meende käivad. Ära seda unusta, eks ju, seal on lapse asjad sees, pärast on otsas. Ja puute pudelid on seal ülemises kapis. Ja muud sa vist tead, on ju. Oot, nii, tšau, tšau, musi, tšau. Sul ei olegi lutti vaja üldse.